Assalamualaikum, salam sahabat. Jo kalau kito ka mangaki-akikan nyawa jo tubuah nan nyato sakali. Jan disangko duo ilang marako, disangko duo lah nyato sasek. Oh, kito. Bapituah di tangan rapek. Urang mandanga samo maingek, urang alumah banyak nan kiramaik, janganlah kito ka bacando boto. Mumbang jo kalapo, mano pun nan mudo, anak jo bapo, mano pun nan tuo, kok tak ado anak, bapo tiado, tak ado sifat amo ka diri. Allah jo Muhammad, di mano ko inyo, kok balun tarang di ati kito. Oh, jalan samak ka batambah limo, ka tamuki tumbuah tandua di kudo. Oh, di awak ka manawan buayo, ado kuraso dengan maraso, ado kuraso dengan maraso, iba apo bana cincin di jari, bagarak cincin ka dalam jari, bagarak tubuah ado sifat manih. Oh, nan mano bana nan sifat manih, kok iyo sujuak nan sifat manjali. Oi, kok iyo nyo mati, sabalun mati tantukan jalan nan ka dilalui. Oh, tantukan bukik nan Supayo nak dapek di situ nan tawi, Allah lah duduak di atas kursi, di kapalo jantuang Muhammad Kabiri, di pangka jantuang sabuku darah mati, di situ pulo Abu Jahil badiri, baparang jo Muhammad tak manaruah. Kepala Muhammad narako diuni, nagari Makkah dimakan api, kok manang Muhammad anggoto lah suci. Suci anggoto samo sakali. Masuak sarugo tak mamayang, yo baitu. Alah dari kami. Alah kami Oleh karano lah panitia manyampaikan, Agaknyo lalai singgah dari muko. Tapi kalau nanyo pitih sarajo kilo ba. Kini minta sambungan ka kami ba. Taruih yo dengan mari. Alah dari mano, ilangnyo dek ilang. Alah di mano lah ilangnyo dia, juo. Lai karano lapang ati. Lai penting ati kito. Nan penting sakali. Iyo lah di bidang agamo. Aku balai tuan ulama ni ma ado paham ka dibao. Pangajian taruka. Atau iyo pura diri nak paham kito di sano. Walaupun ado bayangan paham cari ka sano. Iyo dengan bismillah. Oh, wahai sudaro, oh, sidang nan duduak, nak kami tarangkan sajarah saisuak. Adam nan jo Muhammad lah damulo ado. Alun manantu manuruik sejarah. Dari kito, dengan hasil di Adam, lai ambiak barakahnyo. Nan hasil di Muhammad pun ampek pulo. Satelah bersatu barang nan duo. Duo kali ampek salah pala bananyo. Nan hasil di Muhammad dulu dipanyato. Lai partamo wujuik ilmu nan kaduo. Oleh katigo lai nyo nur suhud kaampeknyo. Lah aratinyo wujuik wahai sahabat. Iyo nyo ado, oh, di Muhammad. Aratinyo ilmu, oh, wahai sahabat, iyo nan katahui lai Muhammad. Arati lai nyo nur, wahai sahabat. Iyo, bacahayo, oh, di Muhammad, aratinyo suhud, oh, wahai sahabat. Iyo, Muhammad, Nabi Muhammad. Oh, nan itulah paham di dalam marifat. Di dalam baramal, oh, dengan ibadat, adopun Muhammad dijadikan Tuhan, 4000 tahun pulo kajadian. Iyo, barulah ditampuah. Nan ditampuahnyo Alah ditampuah lah inyo kanilai jo tanah lai sagangga. Di dalam sarugo lah jannatul arena. Lai nan ambiak lai nyo hasia. Alah pulo kajadian. Nan partamonyo api nan sangaik tajam manjadi darah Nabi Adam. Kaduo angin, wahai lah tolak. Lai kajadinyo urek di Nabi Adam. Katigo aia darah Nabi Rahman manjadi tulang. jo si Ipan. Bagitu katarangan manuruik sejarah. Supayo nak tahu, apo ko nan ado pangka. Nabi mamulakan turun ka asa. Tatapi jo kalau balum tamat, izin tahlil mambaco kulimah, atau sumbayang Allah. Zikir murakab tawajuah masahadah. Oh, baitu nan dalam baibadah. Alai andaklah pakai sacaro taruka, arati taruka, wahai sudaro, mamulangkan puruak kapado asalnyo. Lah iko jalannyo nak kami panyato, katahui dahulu pangajian kami. Oh, bana Rumah-rumah lah dari caramin, diulang lah iyo kan puruak, kapado lah iyo nyo asa. Dek lai ayah sabita caramin yang licin. Onyo ambayang-bayang di dalam caramin. Iyo, dalam nan caramin. Jaleh urang nan bacaramin, diulang lah iyo kan puruak kapado asalnyo. Badagiang nan jo kulik, iyo nan dikubuak kito. Badagiang jo kulik, iyo nan samato-mato. Iyo, lai samato-mato. Malainkan lah iyo nyo darah. Alai pulo lah dahulunyo, malainkan lah iyo nyo tulang. Ai akan dahulunyo. Lai tulang bukan tulang. Iyo nan samato-mato. Malainkan nyo urek. Iyo pulo dulunyo. Iyo pulo dahulunyo. Urek bukan urek. Lai samato lah iyo nyo mato, malainkan iyo nyo darah. Dahulunyo. Darah bukan darah. Iyo nan samato-mato. Malainkan nyo api. Iyo pulo dulunyo. Iyo pulo dahulunyo. Oleh api bukan api. Pai samato lah iyo nyo mato, malainkan lah nyo sapita. Ai akan lai dahulunyo. Oh, sapita lai bukan. Iyo lai samato-mato. Malainkan Nur Muhammad. Iyo pulo dulunyo. Nur Muhammad pun bukan. Iyo nan samato-mato. Iyo lai samato-mato. Malainkan murtad Allah. Jaleh pulo lai dahulunyo. Nur Allah lah dikumpulkan oleh samato-mato. Malainkan wujud. Iyo nan pulo dulunyo. Wujud bukan badiri. Iyo lai dengan beribadah. Di dalam beramal. Di dalam beribadah. Dalam ikhlas sampai. Iyo ka pucuak bulek. Iyo, lai ka pucuak bulek. Iyolah pulang. Lai kapado lah iyo Muhammad. Muhammad lah iyolah pulang. Kapado lah iyo nyo sifat. Iyo sifat lai badiri, lai padonyo zat. Alah di sano lah pangajian, lah jalai mantul, lah dinyo tamat. Oh, dengan manusia diri. Oh, dengan sidang nan basamo. Oh, dengan disoal pangajian, sakian dahulu nan kami baco. Oh, dengan sakian melah dahulu dari lai kami nan di padu. Oh, dengan diam kayo nan wapakan, namun nan di tanah jelo-jelo. Oh, dengan elok nan kito kumpah, diambiak lai sado nan baguno. Iyo baru buah. Iyo nan lah lari juo. Oh, dengan lari malam. Oh, dengan sekarang lah dinyo nan ko. Oh, lagi pulo lah diacarakan, nak juo sasudah itu. Ado mambaco salafal maulud Nabi junjungan kito. Oh, dalam rangka mameriahkan kelahiran junjungan kito. Ado ka baitulah dinyo bana lai pado di malam kini nan ko. Oh, tak lain lah dek bukan dek rindu karano yo nan dek cinto. Iyo, kini bagitulah. Ado nan yo malakai eloknyo. Ado nan di mano di ka sano. Oh, hati si hadirin nan basamo. Ado nan di mano lah di ka sajuak sanang di dalam lah dinyo dado. Oh, bia tuanku nan lah sakarek, walau tuanku nan saparo. Oh, den ayo walau tuanku nan sakarek, walau tuanku nan dinyo panuah. Oh, bia iyo lah dek ustazah, bialah pulo nan bundo-bundo. Oh, den ayo marilah kito hibur. Agak sapakan jo duo. Iyolah simak adiak ka bana. Oh, nan iyo muko nan basamo. Tantang iyo nan di kami. Oh, tantu jo kalau nan lah dikiro. Oh, den nan tanah nan lah di kami jo gadih jo dulang jo keliang nan di kapalo. Oh, nan sasuai bana jo acara maulid lah junjuangan kito. Iyolah iko iramanyo. Oh, nan iyo muko nan basamo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hanyuik lalu Barangkai, barangkai. Nan tasangkuiknyo. Oh, nan tasangkuiknyo di patuju. Untuak alemu. Macam babagai. Nan kaputusan. Ai, kaputusan. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Iyo aku si. Ayo aku jambang. Inyo basurau. Oh, inyo basurau di Ausun sa. Imanyo Allah. Ka namuah tampek. Inyo manyuruah. Inyo manyuruah tampek nan tarang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Iyo layang-layang. Di Pulau Makkah. Bawalah tabang. Indahnyo tabang ka Pulau Baki. Iyo bayang-bayang. Iyo sadiah kau. Iyo wujudnyo sajo. Wujudnyo sajo nan ka dicari. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya mulai wakatu subuah bamulo fajar tabantang, elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah ado nan tarang. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya mulai wakatu zuhur takalitiak si matoari, elok-elok mamandang yo, di dalamnyo insan badiri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya mulai wakatu asar bamulai sapak nan kuniang, nyato-nyato ilang nan kasa. Isim marifat al-Qur'ani. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya mulai wakatu magrib tabamulai sapak nan merah, Allah Ta'ala dipandang gaib, gaibnyo Muhammad zahir Allah. Ya Nabi salam. Salawatullah alaika. Ya mulai wakatu Isya, lah bamulai sapak naiak, hakikat makrifat jangan batuka. Kawi baru lah ka disalam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Oh, dirantang namuah panjang, yo namuahnyo babelo-belo. Oh, nan elok lah nan dipunta, diambiak sado baguno. Oh, lah maklum lah dek nyo ari, yo lah batambah ari juo. Nan lah lari lai nyo malam, lah nan sakarang lah dek nyo nan Iyo lah jadi rasonyo. Oh, dari kami lah nan baduo. Ibarat bajalan lah jauah rasonyo. Pastilah datang. Oh, lah tibo. Pado bapikiran ka diri dado. Mano kandakan karekan kito. Alah karekan kami. Samo tukang curito, tolonglah samo sasudah iko. Juana rancak jo lagu sirun. Alah maklum kito sari basuo. Jan batamu di tampek nangko. Tinggi dunia, oh, isuak akhirat. Samo dipakai kaduo-duonyo. Samo dipakai kaduo-duonyo. Dari kini mah pasang niat. Nak tarang jalan ka sarugo. Nak tarang jalan ka sarugo. Bukan barabah mamakan padi. Alah barabah makan nasi kadudu. Barabah makan nasi kadudu. Alah bukan di Makkah Muhammad badiri. Muhammad kini sadang duduak. Muhammad kini sadang duduak. Lah masayo padi di tangah sawah. Dimakan pipih si buruang bondol. Dimakan pipih si buruang bondol. Indak bakulik, indak badarah. Hanyo buliah samato-mato. Hanyo buliah samato-mato. Banyaklah hari antara hari. Indak samulia hari Jumaat. Indak samulia hari Jumaat. Oh, banyaklah nabi antara nabi. Indak samulia Nabi Muhammad. Indak samulia Nabi Muhammad. Kalau paku, oh, rukun lah paku. Paku manjulai nan ka subarang. Paku manjulai nan ka subarang. Lieklah aku, pandanglah aku. Aku manyuruah tampek nan tarang. Aku manyuruah tampek nan tarang. Dari Rumbai mak ka Pariaman. Jalan tarantang lah 3 kilo. Jalan tarantang 3 kilo. Kalau lai pandai mangkari tuah. Alun ditakuak alah taraso. Alun ditakuak alah taraso. Urang Sumani maelo bitu. Urang balalo maelo sampan. Urang tu mani maelo sampan. Iyolah gilo umat mukaluak, Tuhan di diri